السلام عليكم. اليوم نشوفو la programmation le programme CX Programmer. Donc c'est un logiciel qui est destiné pour les automates programmables au monde, les CPU 51, 21, etc. Donc هنا نوريكم كيفاش تحلو un programme entre le fichier ou là on crée un nouveau programme. Donc c'est un nouveau. Donc on va sélectionner le type de l'automate là-dedans. CPU 51, 21. Il y en a plusieurs. Comme vous voyez. OK. On a les paramètres de la communication. Donc, ça communique comme 1. Je chauffe l'emplacement de comme 1 Finkein. Géogestionnaire périphérique. Maintenant, تشوفوا تنعطوا port de communication comme 1. Donc, ça valide et on a هو اللي كاين. On va dire la vitesse de synchronisation. Il est préférable باش نديرو 19200. نديرو OK. OK. Donc, devant l'interface de l'automate, du logiciel. Donc, on a l'API ici. On a les modes d'opération, transfert de programme. Donc, on a un programme existant dans l'ordinateur. Donc, il y a le programme. C'est un programme simple, les créer. Donc, un contact ouvert, une bobine, le maintien du contact. Donc, on a notre projet déjà créé. Voilà. Comme vous voyez, c'est un programme qui a la sélection dialogue. Donc, on a la mémoire, les DM. طريقة باش télécharger les DM تنجيو هنايا. Transfert depuis l'API فاش نديرو transfert تكون déjà connecté مع l'automate. Donc تنشوفو هنايا la mémoire ديالو كاملة. هادي ضرورية هاد l'opération نديروها. دونك هذا هو البروغرام عندنا هنايا نتصفحوه نشوفوه كامل de quoi il s'agit. من قدام نحاول ندير معكم des exercices في هاد لو تيب ديال لي زوتومات بروغرامابل ونعرفوكم على la méthode de comment choisir un automate, comment choisir les entrées-sorties, etc. Donc, c'est de l'interface. On a une autre application. Il a caché automate programmable. Le mode passe dialogue. On configure communication comme 1. La vitesse de synchronisation qui m'a dit 19200. C'est de reconnect. هاد لا كونديسيون خصنا نديروها ندخلو للوجيسيال دي سي اكس بروغرامر هو الاول اي ابري ندوزو لهذا سي بي هاد اللوجيسيال تنجيو نحاولو نديرو get password statut. دونك باسورد تيكون نورمالمون في 4 شيفر نقدر نوري لكم هنا.
4 chiffres donc تنديرو هنا تنجيو لهنا propriété نديرو جينيرال. دونك هنا فين تيتكريا المود باس ديجا دابا مكرييش نحاولو نديرو لا بي نشوفو لا بروتيكسيون هنا définir le mot de passe. Si vous avez cette définir mot de passe donc vous aurez un grand problème ما كانش عندكم le mot de passe. Il vaut mieux تكريو دي مود باس وتبقاو عاقلين عليهم باسكو الا مشى عليك المود باس تحاول تخدم تريكيبيري المود باس الا كنتي تدير دي طونطاتيف خاطئين دونك تلقى 5 المرات ويتبلوك عليك لوطومات بروغرامابل. دونك هاد لا بروتيكسيون الا كنتي بغيتي ديرها باش تبروتيجي البروغرام ديالك بالنسبه يقدر يجي نوتر فورنيسور يخدم لك في البروغرام ديالك يمشيو لك لي فالور اللي حطيتي للكليون ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هذا هو الفيديو في القناه ديالي. نحاول ان شاء الله نستفد من الاراء ديالكم ومن لي كومونتير ديالكم وما تنساوش تفعلوا لي القناه وتشاركوا بجيم وتفعلوا الجرس. تنشكركم بزاف على المتابعه. ميرسي بيان.